Hey, ¿cómo estás, gente? Desde su nuevo canal, esta vez de... ¿Cómo era? Andy and the Mirfist Demo. Es un juego que podría salir... Hey man, long time no see. Welcome back to what used to be a place where dreams come to life. Yeah, the place is a bit dead, but we can... But first, we need to get into the office. So pull out your little tools that you brought and start picking at that lock. Try pressing 2 keys up at a time. Once you've got the lock open, just give it a tug until it opens. Ok, chicos, Este tipo no sé qué dijo, pero... A ver, parece que aquí hay que... A ver, ¿esto qué? Ah, ya sé, como cuando quieres abrir un candado, a ver, ahora hago esto. No. Dale. No sé cómo lo adiviné, pero lo adiviné. ¿Y esto para qué sirve? A ver, ¿y si hago esto? No sé cómo, pero lo chuté. Knock entering the office. Ok. La oficina. Ahí está. A ver. Ok. Okay, welcome to the office. If you flip up your camera, you can see your location on the map. It overlooks the second auditorium and connects to the main arcade room to the left. So you basically have all you need to start your shift. A computer and other stuff. So I do have to warn you, one of our animatronic puppets, Topsy the Clown, is still in his free roam testing phase. To avoid him from acting up, start heating up the room until the little fan icon is spinning fast. But I have to warn you, overusing a certain camera will stall it for a few seconds, cutting out the air circulation on that room. What the fuck is this? If anyone gets into your office, you have an office table you can hide under, and a malfunctioning button that spews sparks all over the place. Yeah, it's broken, but it should be fixed pretty soon. Once you have everything laid out, uy, la chuté justo. Lo bueno es que hay que darle ahí, ¿eh? Parece que había como una especie de payaso que está... Uy, what the fuck. Parece que hay que esconderse aquí o no, a ver. Ah, sí, se esconde abajo, ya. Parece que hay como un payaso que hay que calentarlo, vi por ahí. Parece que esto, ¿no? A ver. Se calienta. Y se supone que sea. Sí, eso era. ¡Uy! Casi, a ver. Ok. Creo que esos son todos los animatrónicos que viene el tutorial de cómo evitarlos en esta demo, pero igual tengo miedo igual. Option automatic door. Otra vez te. ¿Se fue? ¡Ah! Ok. Ah, vamos bien la noche, no sé cuánto. Son la 1 AM recién. El payaso. Lo caliento. A ver. Lo caliento. Se fue. Eso sí, esta demo cuando esté completamente ya listo, creo que va a dar un miedo. Pero que te va a llegar hasta los cojones, así que... Son las 2 AM. Escucha algo. ¡Ah! Se fue. Después, espérate, ¿qué? Vete. Por favor, vete rápido. Uy. Ahí está el pinche ratón, a ver.
¡Uy! Ok. Allá, payaso. Adiós, pachachito. ¿Lo vas? ¿Lo vas? Ya. Pues me estoy pasando el juego. Creo, no sé. ¡Ah! ¡Muere! Pero que... Maldita sea, maldita rata, esta es rápido. Despacho, despacho. Caléntate, Pacho, caléntate. ¡Ay! ¡Ah! Se las treme todavía, no ha pasado nada. A 4. ¿Caliente este tipo? Ya. Porque ya se las 5. ¡Ay! No sé. Las mecánicas realmente son fáciles, pero ya que es una demo, no sé cómo será la dificultad, así que tengo miedo. Cuando sea, o cuando ya salga el juego completo, voy a estar súper atento para hacer el juego completo, porque sí o sí lo quiero jugar. El payaso otra vez. Muérete. Quémate. Quémate, payaso infeliz. ¿Listo? Ya. ¡Ay! ¡Ay! ¿Pero qué es esto, joder? No, me vinieron de una. ¿Y por qué hay como un Pennywise aquí? Ya. Otra vez, payaso, qué pesado. No sé para qué sirve ese botón de congelación, pero creo que es para los algunos animatrónicos que pueden aparecer las noches siguientes. Pero eso es especulación, no sé. Ya se presenta que el video se va a cortar en cualquier momento. Lo voy a cortar y lo voy a volver a poner. A ver. Ya, listo, ya puse otra vez el video porque no creo que se corte cuando... Lo pasé, lo pasé. La primera, eso es todo, ¿no? O hay... Sí, a ver, no, entering sección stand. No entendí, ¿ah? ¿Qué? One of our kiddie rides, which are scattered throughout the place, has mysteriously malfunctioned. ¿Pero qué hay que hacer aquí? Open the little hatch underneath it, and you can rewire the circuits on the ride. Simply connect the Está el wires payaso and Pennywise, we la should be good to rata, go. ese loco que me entraba por detrás. Una luna. No sé qué es esa cuestión, pero da mío. ¿Ah? No sé cómo, pero entré a una cuestión que no sé cuál es. Dice Re Waiting Station. No entering. ¿Qué es? Ah, ¿sí? ¿Y esto? A ver. Parece que esto lo vi en un video que tenía que hacer todo esto. Ay. Creo que voy a llevar una hora en esta cuestión porque según al youtuber que yo vi, eso le costó. Ya hago esto.
Esto. ¡Ah! No, esta cuestión me va a costar un año. Ya lo presiento. ¿Ah, no? ¿Lo completé? Dale, lo completé. ¿Me toqué? ¿Otra vez? Tengo que hacerlo todo otra vez. No, pero es otro nivel, pero no sé. Estoy logrando, no sé cómo, pero lo logré. Toma. Falta uno. ¡Uy! Se mueve súper rápido. Hostia. No sé cómo, pero lo estoy logrando otra vez. Tal vez porque hace un fucking pro y me lo esté pasando a la primera. Me lo pasa a la primera, me considero todo un pro total, Ya sé por dónde, ahí. Por acá. Ya casi lo termino. Ya casi. Ya, la pasé, me la gané. ¡Gané! ¿What? Ah, era para arreglar esto. Night complete. Click on turn menu. Thank your fries and honey. No sé. Ah, gracias por probar la demo. Ah, ya. ¿Me lo pasé? Computer, ¿qué es esto? ¿Ah? Timón. Ah. Bueno, entonces esto no va fuera demo. Bueno, así que espero que les haya gustado este mini video. No sé cuánto duró, pero creo que una buena cantidad. Pensé que iba a ser un poco más largo, pero igual no voy a tomar ninguna queja porque esto es un juego que cuando este juego esté completo, yo creo que podría hacer hasta un directo pasándome esto, así que hasta la próxima. Adiós.